Primavera en Asturias. La llegada de la llamada estación de las flores invita a salir y disfrutar de la naturaleza, aprovechando para ello los días soleados que se intercalan entre otros de lluvias copiosas, en una alternancia climática característica de esta estación del año. Una playa arenosa abierta al mar Cantábrico. La superficie sometida a la acción de las mareas resulta inhóspita para las plantas superiores, incapaces de soportar la salinidad del agua del mar y el empuje del oleaje. Pero un poco por encima del nivel de las pleamares vivas, donde se acumula la arena a impulso del viento, encontramos varias especies vegetales adaptadas a vivir sobre una superficie aparentemente estéril, seca y además con alto contenido en sal, aportada por las salpicaduras y la brisa marina. La planta más característica de las dunas y arenales costeros es el barrón, una hierba alta que crece apretadamente formando penachos. Las raíces de esta gramínea penetran profundamente en la arena y por ello se emplea en otras latitudes con la intención de fijar las dunas móviles. Otras especies propias de dunas y arenales son la euforbia, de flores poco vistosas, y el impropiamente llamado cardo de mar, ya que, a pesar de tener el borde de las hojas punzante, solo comparte con los verdaderos cardos su aspecto agresivo. Mucho más amable es el aspecto de la soldanela, de tallos rastreros y lustrosas hojas arriñonadas, cuyas grandes flores acampanadas merecen un lugar destacado entre las más atractivas de la flora asturiana. A la familia de las liliáceas pertenece el nardo marino, planta de bulbo que, más avanzada la estación, producirá bellas flores de color blanco. El reducido número de playas con dunas que existen en Asturias y la pequeña superficie que ocupan, además de las agresiones que sufren, hacen que estos ecosistemas se cuenten entre los más amenazados de la región y que varias especies de plantas propias de los arenales costeros corran peligro de desaparecer por reducción o destrucción de su hábitat. Las costas rocosas tienen igualmente su vegetación característica. Incluso donde llegan las salpicaduras y se hace sentir la acción del salitre, consiguen instalarse plantas como el cenollo de mar, que en situaciones favorables llega a tapizar grandes superficies. También bajo el influjo del mar florece la armeria marítima, de bonitas flores rosadas que nacen en el extremo de delicados pedúnculos. El borde costero se adorna también con los asfodelos, de grandes flores blancas arracimadas en lo alto de largas varas que se elevan por encima de sus hojas acintadas. Es esta una planta de distribución amplia en Asturias, ya que se encuentra tanto a nivel del mar como en las zonas montañosas. Las costas calcáreas, modeladas por el mar y la lluvia, albergan entre las fisuras de las rocas multitud de plantas. Suelos más desarrollados son ocupados por los tojos y otros matorrales, que adoptan formas almohadilladas como defensa contra los fuertes vientos que suelen azotar el litoral cantábrico.
Conforme nos alejamos del borde del mar, la vegetación típicamente costera va dejando paso a los prados de siega. Los prados del norte de la península ibérica son los que justifican en gran medida el nombre de la España verde. Sin embargo, es esta una verdad a medias, ya que en la estación favorable, la profusión de flores que tapizan las praderas naturales llegan casi a ocultar el color de la hierba bajo la policromía de sus corolas. Entre las más madrugadoras están las prímulas, cuya temprana floración anuncia la primavera. Las margaritas y sus parientes cercanas proliferan por todas partes. Cada margarita está formada por un agregado de muchas flores individuales, las interiores totalmente amarillas y las exteriores con una gran lígula blanca que, en conjunto, forman la corona que rodea a la flor compuesta. A la misma familia de las compuestas pertenece el diente de león, de vistosas flores amarillas que, al madurar, se transforman en una bola algodonosa formada por los vilanos de sus frutos en forma de minúsculos paracaídas que serán dispersados por el viento. En algunas zonas predominan los rinantos, en cuyas flores se quiere ver cierta semejanza con los pollitos. Una pequeña mancha azulada podría interpretarse como un ojo. Y de ahí el nombre de pitinos, que reciben en algunas zonas de Asturias. A pesar de su aspecto inocente, son parásitos parciales de las raíces de otras hierbas. Mucho más apreciadas por su valor forrajero son el trébol rojo y el trébol rastrero o blanco, al igual que otras herbáceas pertenecientes también a la familia de las leguminosas o papillonáceas, como los llamados zapatinos de la Virgen, con flores cuyos colores van del amarillo al rojo vivo. Entre las hierbas de los prados se pueden encontrar también distintas especies de orquídeas de incomparable belleza por las extrañas formas de sus flores y la intensidad de sus colores. Entre las más abundantes cabe citar las serapias, con un largo pétalo colgante a modo de lengua aterciopelada que les da un aspecto inconfundible. Otras orquídeas abren sus flores arracimadas sobre pedúnculos más o menos altos, como es el caso de distintas especies de dactilorrizas, de colores variados rojizos, purpúreos, amarillos o blanquecinos, y que llegan a alcanzar tallas considerables. Otras flores que destacan entre la hierba son las de la orobanca, tanto por su pedúnculo robusto como por presentar colores apagados que revelan su relación de parasitismo con otros vegetales. También crece aquí el berro de prado, una esbelta planta que destaca por su tamaño y el color variable de sus flores, del violeta al rosado casi blanco, que se agrupan en racimos en el extremo de los tallos. Crecen preferentemente en prados húmedos. Entre las flores más vistosas, cabe citar finalmente las distintas especies de ranúnculos, también muy abundantes, con sus flores de un lustroso color amarillo. La diversidad de plantas de las praderas naturales contrasta con los cultivos de plantas forrajeras, como el vallico, donde el único color es el de la planta sembrada. La separación entre parcelas de prados o cultivos se ha hecho tradicionalmente mediante muros de piedra y setos vivos o sebes, elementos que forman parte importante del paisaje compartimentado o reticulado característico del norte de España. Estos cierres albergan también una flora característica. Las piedras de los muros son colonizadas, junto con helechos, musgos y líquenes, por diversas plantas superiores, muchas de ellas propias también de los roquedos. Son características las diminutas flores de la cimbalaria y los racimos florales del ombligo de Venus, cuyas hojas utiliza la medicina tradicional para
para sanar llagas y heridas. Sobre los muros crece también otra de las plantas medicinales más populares, la cirigüeña, de todos los males dueña, cuyo jugo amarillento se usa, entre otras cosas, para quitar las verrugas. Cuando con los setos se trata de evitar el paso del ganado, predominan en ellos las plantas espinosas como las zarzas, que en verano dan flores blanquecinas o rosadas que se transformarán en moras, o los rosales silvestres, mucho más sencillos que las sofisticadas rosas cultivadas. Alternando con las zarzas, se utilizan también distintas especies de árboles y arbustos punzantes, entre ellos algunos de floración espectacularmente abundante, como las espineras, que llegan a cubrir totalmente sus ramas de blanco. Camufladas entre estas matas de ortigas verdaderas, se puede encontrar la ortiga blanca, una especie muy distinta, pero fácil de confundir a primera vista por el parecido de sus hojas. La delatan, sin embargo, sus flores peludas, blancas, con forma de tubo abierto en dos labios. Resaltan en los pastos los cardos, plantas que se defienden del ganado con una legión de finos y duros aguijones que arman tallos y hojas de manera absoluta. A mediados de verano florecen y muestran, según las especies, grandes capítulos de flores azules, rosadas o purpúreas. Abunda también aquí el llamado cardo de la Magdalena, pariente del cardo de mar. Ni uno ni otro son ciertamente cardos, sino umbelíferas espinosas. En los herbazales húmedos crece una de las plantas más venenosas de Europa, el acónito o matalobos azul. Tiene grandes hojas profundamente divididas y en verano echará largos racimos de flores inconfundibles, azul intenso con forma de casco. Hay otro acónito de flores amarillas que se puede encontrar conviviendo con el anterior y también en los hayedos. Esta planta contiene un veneno mortal para los humanos a una dosis muy bajas y capaz de penetrar a través de la piel. Abundan también las aquilegias o aguileñas, plantas de grandes flores azules muy peculiares por el espolón que remata sus pétalos. Podremos encontrarlas tanto en prados y pastos húmedos de zonas bajas y de montaña, como en zonas boscosas y de matorral. Al cambiar de ambiente, aparecen otras especies de flores no menos llamativas. Así, en el interior de los bosques suele abundar esta especie de helinaria llamada paxarinos, por la explícita forma de sus corolas. Otras plantas muy comunes de los bosques son los heléboros fétidos y los llaverones, especies íntimamente emparentadas, de grandes flores, aunque de color poco llamativo y bastante tóxicas, si bien son empleadas por la medicina popular para tratar determinadas enfermedades del ganado. La hepática, de flores azules y hojas partidas en 3 lóbulos muy característicos, es una planta medicinal que habita en los hayedos, pero que es igualmente fácil de encontrar entre los matorrales, siempre de las zonas calcáreas de Asturias. Los matorrales
ocupan amplias extensiones de las montañas. Los brezales son especialmente abundantes en el occidente de Asturias, dada su capacidad de crecer en suelos ácidos, pobres en nutrientes, como son los asociados a las rocas silíceas, que predominan casi exclusivamente en esa parte de la región. Uno de los brezos más llamativos por su tamaño y por la abundancia de flores diminutas con forma de vasija es la uz. Esta mata, que en Asturias no sobrepasa los 3 metros de altura, alcanza proporciones arbóreas en las Islas Canarias, lo que aclara su nombre científico, Erica arborea. Los brezales, cuando están en plena floración, son espectaculares, pues unen a su infinidad de flores toda una gama de tonos que van del blanco al púrpura, pasando por el rosa y el rojo violáceo, según las distintas especies y en algunos casos en distintas matas de la misma. Contrasta con ellos el amarillo vivo de las flores de la carqueixa, una leguminosa de tallos alados que reemplazan la función de sus hojas, transformadas hasta el punto de parecer inexistentes. Emparentada con los brezos, hay una especie muy abundante en las zonas de montaña. Es la que da los riquísimos arándanos silvestres, la arandanera, pequeña mata de hojas caedizas, muy común en la parte silícea de la región. No solo forma parte del sotobosque de las masas arboladas, sino que, gracias a su adaptación a condiciones extremas, crece conviviendo con los brezos y el enebro rastrero muy por encima del nivel en que los árboles ya no son capaces de soportar los rigores del invierno. Entre los matorrales se encuentran otras especies de flores no tan atractivas, como este arbusto, que llama en cambio la atención por sus hojas lustrosas, siempre verdes, situadas al término de las ramas. Es la laureola. Es planta tóxica capaz de producir ampollas en la piel. No menos espectaculares que los brezales, los escobales y piornales pintan de amarillo vivo los montes asturianos con una floración espléndida. En el occidente de la región, el piorno blanco compite con sus parientes y entre todos, brezos, escobas, piornos y genistas, tojos y carrasquillas componen uno de los cuadros más coloristas que se puedan imaginar. Los roquedos de montaña, especialmente los calizos, tampoco se quedan a la zaga en materia de colores. Es admirable la adaptación de algunas plantas como las siempreniñas y otras de su misma familia, capaces de arraigar en mínimas fisuras y tapizar las rocas con abundantísimas flores diminutas. Otras de mayor tamaño, como el erísimo, destacan por sus numerosas flores de color amarillo vivo, suavemente perfumadas. Distintas especies de saxífragas parecen brotar de la pura peña y extraer de ella ramilletes cuajados de flores. El nombre de estas plantas significa precisamente rompedoras de piedras.
El blanco limpísimo de sus pétalos solo es comparable al de las arenarias de montaña y otras especies de su familia. Otra especialista en vivir sobre las duras rocas es la siempreviva de montaña, que aun sin flores atrae la atención de cualquier observador por su geométrica roseta de gruesas hojas. Entrado el verano, brotará del centro un pedúnculo que remata a pocos centímetros del suelo en grandes flores de color rosado. Propios de estos lugares y de las zonas más altas son los agracejos, arbustos de buen porte armados de afilados tríos de espinas que se ocultan entre las hojas. Las flores, amarillas y reunidas en racimos, dan en la madurez bayas de color rojo escarlata o negro azulado. Un mundo radicalmente distinto se encuentra al borde de los arroyos de montaña y en las zonas encharcadizas, donde se suma al frescor del agua el penetrante aroma de distintas especies de mentas. Aquí, la vegetación es exuberante y predominan las plantas herbáceas de porte alto y grandes hojas, tiernas y jugosas. Una de las especies más características de estos ambientes es la valeriana o hierba de los gatos, pues se dice que el olor de la planta cautiva a estos animales. Es una planta medicinal con la que se preparan infusiones tranquilizantes. Otra medicinal, siempre presente al borde del agua, es la hierba centella. A esta planta se le atribuye poder protector contra los rayos, y de ahí el nombre común. Por toda Asturias, en lugares permanentemente encharcados y de aguas poco profundas, brota el denominado trébol de agua, aunque solo tiene en común con los verdaderos tréboles las hojas divididas en tres. Una vez secas, estas plantas sirven para preparar una infusión que alivia el dolor de cabeza. La mayoría de los lagos y lagunas que hay en Asturias muestran una ordenada distribución de las plantas. Las distintas especies acuáticas se sitúan en círculos concéntricos según sus requerimientos en cuanto a profundidad de las aguas, y en sus orillas se repite esta pauta situándose al borde del agua las que requieren mayor humedad y sucesivamente más alejadas las que toleran más la sequía. Algunas especies son exclusivas de estos ambientes y otras comunes con las de los bordes de ríos y arroyos. La lentibularia es una especie que requiere necesariamente aguas tranquilas para no ser arrastrada por la corriente. Tiene las hojas en forma de raíces y algunas transformadas en una especie de odres diminutos capaces de capturar pequeños organismos acuáticos que la planta digiere como alimento. El clima lluvioso de Asturias, la impermeabilidad de las rocas silíceas y la escasez de nutrientes favorecen la formación de turberas. Estos ambientes, embebidos en agua,
están dominados por el crecimiento de los esfagnos, una familia de musgos capaces de retener, como si fueran esponjas, una cantidad de agua que puede superar hasta 20 veces el peso de la planta seca. Juncos y cárices encuentran en Asturias sus condiciones ideales de crecimiento, por lo que forman uno de los conjuntos de especies más amplio de nuestra región. Es una pena que no sean precisamente estas especies las que produzcan las flores más hermosas, por lo que suelen llamar poco la atención del paseante. A diferencia de estas, algunas especies unen en sus vistosas flores algunas propiedades muy curiosas, como esta planta que suple la escasez de alimento con la digestión de los pequeños insectos que quedan pegados a sus hojas. Se trata de la grasilla, que echa delicadas flores rematadas en un espolón recto y debe su nombre al tacto untuoso de sus hojas. Las montañas, grandes territorios de belleza, amplían horizontes, descubren nuevas perspectivas, espacios de grandes y pequeños acontecimientos. Es aquí donde se desarrollan algunas de las más de 1500 especies de plantas con flores que habitan en Asturias. La alta montaña, al igual que las zonas bajas, invita a su contemplación sosegada. Acercarse a ellas es una labor gratificante. Nos permitirá comprender mejor los valores de la naturaleza.